Instagram'dan birine sesli mesaj gönderirken artık bu sesli mesajlara ses efekti ekleyebiliyorsunuz. Instagram'da sesli mesaj atarken bu şekilde mikrofon tuşuna tıklıyorsunuz ve sesli mesajımız oluşturuluyor. Hemen alt taraftaki efekt kısmına bastığınız zaman da gördüğünüz gibi toplamda 8 farklı ses efekti çıkıyor. Artık buraya istediğiniz gibi ses efekti ekleyebilirsiniz. Bu şekilde mikrofon tuşuna tıklıyorsunuz ve sesli mesajımız oluşturuyor. Bu şekilde mikrofon tuşuna tıklıyorsunuz. Siz de bu özelliği kullanarak karşınızdaki kişiyle daha eğlenceli mesajlaşabilirsiniz. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.